မင်္ဂလာပါ။ အဆလာမူအલાইকুမ်။ တာလီစွာပါ။ ဒီကနေ့ စက်တင်ဘာလ 10 ရက်နေ့ ဒီနေ့ ကျွန်တော် live show က အိန္ဒိယရောက်နေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာ မြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုကြောင့် လူ့အခွင့်အရေးချိုးဖောက်မှုကြောင့် အိန္ဒိယကိုရောက်နေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အိန္ဒိယမှာရောက်နေတဲ့ ဒီမြန်မာနိုင်ငံသား ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များ အခွင့်အရေးကို လှုပ်ရှားဆောင်ရွက်နေတဲ့ RRC ရဲ့ president ဦးနေဇာဝတီနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီအစီအစဉ်က ရိုဟင်ဂျာဘာသာစကား ဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ် ကျွန်တော်ဒီ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar mouzu ibá óilde, Indiyar mazé foóñiccé de Bormar military zulum gorónor zoriya, ottasar gorónor zoriya, ar insani hók ókkolore mari gorónor zoriya, Indiyar mazé zaiyóre sára loi de Rohingya refugee ókkolor babote aziya e program ibáre goijjum. Te iya, e program ibá goríbar agottú goto haliya añárar program uggúa héndilla kessú maincór report gorónor zoriya cancel ói giyói. Íbar babote fúnibólla ar saibólla goto haliya sai no fare de manúic ínoré añára ANR torfóttu bekkúnottú maf sai. Ar añára íbaré program íbaré amotto goríbolla kucíc gorír. Onorar time hoóñtte goríyum, hoóñtte amotto, hoóñtte íbaré amotto goríyum, program goto haliya cancel ói giyé de íbaré hoóñtte goríyum yíanoré amotto añára coña goríyum, coña gorí baade íbaré amotto goríbolla kucíc goríyum. Te aziya Bormar military hókumote Arkanor mazé Musolman de, Rohingya Musolman hoó de hín beci age héndilla Rakhine borong ókkolor, Rakhine baccá ókkolor zomana lótiyóre Arkanor mazé ai táikke de uggúa koum. Ar ibá loiyóre héçe asé de oinno koum ókkol loiyóre hás gorí beci milmilator sáte héndilla tái aiccé de, héndilla giya ókkol beci asé, upoma ókkol beci asé. Yíanor zoriya héndilla hókumot, ba British hókumotor zomanatu e Rohingya ín héçe asé de Mog koum ókkol ar oinno zat ókkol loiyóre cántir sáte héndilla tákil de, héndilla upoma ókkol beci asé. Te híyan baade Bormar mazé azadi fonor baade yó e Rohingya ókkolore oinno oinno koum ókkol loiyóre ekkutilla, héndilla hók ókkol fail, ar héndilla parliament ókkolor mazé, héndilla school ókkolor mazé sóori goijjé, mastori goijjé, héndilla governmentor ham ókkol goijjé, ar decór faida óde ham ókkolore ekkutilla goijjé, honó forok no accíl. 1962 mazé Bucóji Ne Win-e hókumot hári lonor fore Rohingya ókkolore ar oinno Musolman ókkolore hás goríyore héndilla forok gora ókkol cúru goijjé ar héndilla governmentor ham ókkolottu héndilla decór ham ókkolottu niyala diya cúru goijjé. Héndilla gorí aonor fore 1982 mazé decóitta kanun uggúa banaiyóre híbar mazé Rohingya ókkolore hás gorí ítarar card ókkol hári loiyé, héndilla hítara azare pabondi lagaiyé, héndilla gorónor zoriya. Baade, híyar baade héndilla military kanun ottór mazé Rohingya ókkolore aito zaito no diya, decór bútore solafira gorí no fare, ham ókkol goríbolla mouka no fa. Ar héndilla dabai ocúd goríbolla héndilla Bormar bútore hospital ókkolor mazé héndilla Rengunot, oinno oinno zagar mazé dabai ocúd goríbolla fonná foitto zai no fare. Héndilla zai no faronor zoriya beca beci Rohingya ókkol decóttu niyoli zoi foijjé de asé, héndilla bidecór mazé ói giyé de asé. Toi híyar baade 2012 mazé Rohingya loiyóre, Mog loiyóre mamela ói, mamela goríyore héndilla kessú maincé hítarar faida uthaibolla ar koumiyotore, giya koumiyotore bana banaiyore, héndilla 2012 mamelare goijjé, gorónor zoriya beci manúic ókkol ódde decóttu dói zoi foijjé, ar beci zulum háiye, ar beci moijjé, ar beca beci gór ókkol furai di félaiye, maiyafuain ókkolore rape goijjé, héndilla mamela ókkol óiye de asé. Toi héndilla 2016, 2017 mazé yó héndilla Bormar military loi ARSA loiyóre mamela óiye de híyanore bana banaiyóre insani ókkol bekkúnore hótom goríbolla, insani hótom goríbolla buli Bormar military scheme banaiyóre, Endilla zulum gorónor zoriya, genocide gorónor zoriya, Bormattú beca beci manúic ókkol Bangladecór mazé zaiyóre sára luwa foijjé. Hás gorí Bangladecór mazé 10 lakor uore manúic Rohingya ókkolottú zaiyóre sára luwa foijjé, héndilla Indiyar mazé zaiyóre sára luwa foijjé. Ar héndilla Thailandor mazé Rohingya refugee ókkolottú borderor mazé sára luwa foijjé, ar Malaysiar mazé beca beci Rohingya refugee ókkol asé. Toi yíanor zoriya aziya añára Indiyar mazé asé de Rohingya refugee ókkolor hálotore zanibólla buli, añárar bái, Rohingya, Indiyar mazé asé de Rohingya refugee ókkolor hókolla kucíc gorédde ar koumiyotolla ham gorédde, RRC-r president, añárar Nezamuddin báiyore, añárar AAN-or torfóttu dawot diya giyé. Aziya AAN-or torfór mazé, AAN-or hañsé aiyóre, añárare kessú mocuwara goríbolla aiccó de yíanolla beci cúkuriya onore. Toi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi, aziya óilde, ku Nezamuddinore zodi taaruf gorá óile héngole, Nezamuddin hoó de íba Arkanor Mondut táito, Butidongor, Butidongot de táke uggúa manúic, Butidongor, Bormat táito yó beca beci koumolla héndilla NGO ókkolor mazé ham goijjé de manúic, ede aiyóre Indiyat aiyóre yó de añárar Rohingya ókkololla ham ókkol gorér. Etolla onora aijja beci ere aiyóre, añárar iyanot aiyóre hotá hoó de yíanot beci cúkuriya. One añárare Indiyar mazé asé de Rohingya ókkolor, refugee ókkolor hálotore ekka gorí hoói do na. Ji, ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Minglawa. Toi onora foila cúrur mazé añárar Arkan Express News ore beca beci cúkuriya gorá zar. Ece añárar Indiyar Rohingyar ukunor kuza furu gori bade onorare beca beci cúkuriya gorá zar. Kiyólla buli hoile, endilla añárar Indiyar mazé hálot ókkol ódde, inore duniyar mazé añárar, duniyar añárar Rohingya oinno oinno zagar mazé asé de Rohingya báiyain ókkol, Rohingya leader ókkol, endilla maincé añárar awazore no fúner, añárar hálotore zankari no gorer, endilla bade añárar Indiyan manúic ókkole, añárar Indiyar mazé asé de Rohingya ókkole endilla feel gorer. Te thaimor mazé onora aziya añárar mozlum Rohingya ókkol Indiyar mazé asé de manúic inor awazore fúnibolla onora thaim diyo de yíanore beca beci cúkuriya gorá zar. Ji, toi añár nam óilde ze Nezamuddin, añí Bormar Butidongor mazé táki, tákitam, Bormar Butidongor mazé accílam. Añí alhamdulillah Bormar mazé ukde bui faiyum mui Sittwe College ottún. Toi Bormar mazé UN or giya MSF or mazé ham goijjí 10 bosór foijjonto. Tar bade inki nam ho, UNHCR Education Project or mazé 5 bosór ham goijjóm. Toi añí inki nam ho hálote, 2012 mazé ono hoiyo fan, 2012 mazé ze thík goiyum wa ói Bormar mazé. Ibar mazé e hálot, ibar mazé añárar UN or senior staff ókkolore beci target goijjé de asé, target gori bade fence gori goijjé de asé. Er bútore añára yó same way hísabe accílam, añára yó UN ot ham goijjílam de tolla buli. Te tolla buli decóttu tái no fari bade añí India 2012 November or mazé foóñssi goi. Ji, yián óilde añí onore honnamma añár introduction, ji. Toi cúkuriya onor introduction diyo de yián. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.